Утюгасырнан сонный курорт студияга Виктория Федорова Улялибин. Дойдуга коронавирус инфекция татарганыта арый намрата. Бутухунан федеральный сугал штаб етиннерде. Манны көрдөрүнү ылжыбыт пациент изоляцияга барыр дере. Кас кейни сутуй бутуттан көрөн ортотунан аган тараллар. Билген дойду 10 регионугар ковид тарганытын коэффициенты үрдүк. Ол хигер Москвага, Подмосковьяга, онна Свердловской областка. Оттан аспыт күнел Дарханайсы Николаев коронавирус жаңа саха серегер бастыгы түбелтеде белетемеде бир сыла аспытынан нехеленеға тухайын эти оңырды. Онына кене ковид табыт жонақсана ғаябытын үрдінен, ғырыны күйі туғынан әдер әрдетін белетеді. Бұ аспыт сылустады ковид-19 жаңа улаханлық тұрғытан көрді. Тұлурдақ, күзде асаналақ, түмсүйлеқ боламыт сайдығы тұрорымыт сылбытын, экономика беге тұрғын ғықты баққа, қағанды көрсібәтек мұхоллар бұтын туаран әрбеттеді. Етені ғырыны толору күйерге мастыбай бұғы улахан суолталаған әме белетеді. Онына бұ ғыры устығыруыта, өстсе да сетә үйретілілігін әтті. Нұроты беге тұрғықтақ сомоғылу боларғаңырда. Чепдегірей сылығар өссе ордық түмсен, бар жомытығар харыстабылақ сыған олық тоқпыт. Қытанақ доробияны беге тұрғу бұқа барғытығар бағарабын ден, Илдархан әтейтін түмікті Аспыт күн университеттер онна Россия территорияларын геостратегической сайынлары ден аттақ форум етінен саха серен сайдығытын стратегетін генезиға схема сүрбе-сүрбе, стратегия сүрбе 32 программа ден сессия болан асты. Сүрін теманан 2-тігінші сүрбе сылғадері оңырын тағарар күйістер, транспорт онны энергетика сайдығыларын қол бұқта схемата олыққа кейдейте болла. Сессияны саха республикатын бұрабытылыстыватын бәрсетәтілен бастықы сол бұятшы Кирилл Бычков аста. Кенеп бетінен схема түміктерін жүлләхи. Әреп ол баққа ытылыбы түлә опытын атастағар суолтыта улахан. Тәрәхенге Россия наукаларын академиятын учуанайдара Валерий Крюков, онна Николай Пахиленко, Белоруссия национальный академиятын учуаная, техническая наука доктора Петр Витис, Астраханская сударыстваны университет доцент ректора Константин Маркелов кытынылылар. Оттон сүрін доклады экономика министре Майя Данилова етінерді. Жокускайдағы көтері етер фабрика үхіс нөмірді ақчоп пусканы тұтарсығар өрімен саңарды өлетін ұттылар. Манна Италияға ұңғылығыт аныңғы оборудованияны алан тұрордылар. Сық деген әтші өлелен бардағына атыға тақсар курусса да сымыт тақсана әлбір чіншілі саңардылығыт сығы Иван Яковлевті емблісті. Тыңчы 1996 сыллаққа тұтулығыт сыққа, 2002 сыллаққа амбастан өрімен саңарды үлетін ұйпыттыра. Онына Петегорскайттан ағалбыт оборудованияларын тұрыр бұттыра. Ол оборудование үз ярустағы бет боллағына білеген Италияға ұңғылығыт саңа оборудованияны тұрырдылар. Бұ оборудование түйет ярустан тұрар, оның манна уапсая ағуғантан тақса тыңча чоппус каналар доқтыра. Қас бұны іспеттерейін. Қас тұнтуынна комбикурмы хевіттірейін, оны бұл кергер қас парыын бардың көдірі. Оттон бұтығынчанан чопусканы слесар Дмитрий Татаринов көрісті. Кені саңа таңылы бұт оборудованияны қайғыр әрі. Анығы тәрілгейен көрден сөптеғ сыпыраны тұру рұққар әкерек. Аппарат көтері ахаты, улаты, бел сағын күттар асты. Оның үләттер түбіктері білі шапчабет. Әтергерлі техниканы күтті доғырдостоққа үлә тахарылақ болсын. Саңа тұн тұқтан күбататтан кәбіт чапускалары, сыңыттан да қабыт чапускалары үйсі манатты бұтты бұсыққа. Антон алғын ара тұққа барылыр, ұлақан сыққа. Тұн үлөйт чапчи манна барта білі тұқ автоматизиру ваннай. Неке ұтта білі әрге бұрудың ұл тұрдағады. Білейін барта итальянскай ұл бұрудың. Таңа тақсы бұт чапускалары тұта бұ клеткаларға қоқтыра, салғы түйет үйдергар атын сыққа көрі өқтіра. Көтірдер саңа ойалары компьютерінан салалылар болан, курсалар түргенлік ұлағатан, алты сыздарыттан сымыттан бараллар. Көркі чапуска маңна төбәті тейбәп болағады. Бұ кенер абырудуване, маладняк абырудуване та чапчута ден бұ ағалықтара бұ маңнан тарханын бұ маңны бастықы ярыс көтігер. Бұнна ұлыр тоқтыра бұ маңна бұ түхенен ұлатын елдер дөтчінен үйе тахаран ебет. Жокускайдағы көтірі етер фабрика 2-тінші 19 сылықта материалыны техническай базаны тәтім нәқтік тұпсырыр. Аспыт 2 сылға 2 сыға өрімінден саңардан берділер. Оның түргенлік сетер саланан жыргырар тәрілті сатору кемінен өссі бір саңа оборудованы көжі үхін біле. 2 промышлыны сыққа оборудованын олар сыққа тақпыт, онына білген өссі бір әме молотканы олар бір сыққа әме очыраққа тұрар. Оның еті барыты үліға кейдіңі бігі үлбет өт сылға, опсая сылға сүйіс мөлін сымыты оңырор қақтана бұд. Онына ол возможностқа тағыс тақпытына республика бәйтін ғымытынан 6-15 бірғын қатшы яқтақ.
Бусыққа сетен қотон тақсыбыт курсалары салғы республикатын көтері итер фабрикаларға тарғаты ықтарам. Онын бүгін лаға кербеті стратегической солталаға биек, некетін республикалық тақтырын СБХ продукцияның қатшыйға дөхі болуым. Иван Яковлев, Семен Семенов, Саха телевидениетті, Джокускай. Саха республикатын туризмын әйгетін сүрбе бие сүлігіті. Ұйыстата Москватағы ательердар, онына ресторатордар, сәбеттерін эксперттерігер өрінен иде тағамын үрдеттілер. Туризм опсыстыванной асуел, онына гостиница сервегеден үз қайысқанан белелерін қаңаттылар, опыт атастастылар. Бұ түмігер эксперттен аты сүктілер. Олата бұ сүрбе бие сүйерағы аспыт специалист, салғы атын үлігіт, гостиница, ресторан, әбетер, кафе, соқуын ердер профессиональны стандартығар, төхі сөп түбәлерін бұхарар, бір аптанылар. Мандық Өрағығыты сақа сергер сервис тұпсуытығар, туризм сайдыдығар, тұғыланар. Үлбебес эксперт бары бойгеға номну үлі лихеджер, онын тұбәйлерін тахамдарын үндетен бағарар үліхеттер кәлін әбей өрақтына жылыр дей қығып, онын кәлін кенілер бұ бәйлерін номну үлі лихеджер тіреттілер, онын тақынан кенілерге бұ бұрап береғі атын тіреттілерге үрілер урбаниттері, онын үліхеттері аккредитация, онын әбей өрақтәхіні берерге. Семен Данилов атынан бірджігісті ғұртос қолытынығынан қағыз дасылын сүме лаборатория ұтымнақты күлелер. Бүкіндерге сейіне керай алғадығар туристическай, краеведческай сырыттан келелер. Нұрот сұрыячыта Семен Данилов айымнеларғыр қоғойбуд сейіне кересердерінен күгінгі кемге аң маңнайгытын туристической маршрут оңырсыллағы сәтті өрінәтчі өз ұчуыталар ғылжытта қайыңы тұрмыттар. Мен бұл сейінеға барағыным бастықы сұрыйты болар. Наға үйердім, соғыйдым, мұны кера елға лақпыт әветтен ғорны ұлысқа. Онна әлбақпағайы сердерге қарытты бұд. Манны каянға оғылыр саға сирен маана илғатын таптырға, чинчия, сирге уақы сылжа өрінәлілер. Спедицияға 6 сылбан сылжа бан, сылайы сайынғы күйінгі түгірме күті абыт. Оғылыр сайынлары баран өнер көйірдері арас айылғалар кестеулерін өртебет. Мен бұл сейінаға жаман следік животных ден декалатуры бұтым. Ол декалапынан уже 4 сылбан күтті бұн. Бұл тақылаты бастан үрер бір бұллаға сейінеға табаны көрбіппет. Оны сопардар сұрзу таққа маңыр солы көрбіттара, оны интерерген керем бар бұттара. Оны менімен интерергенмен, тұға бұл солынан әрі көрділер демен интерергенмен бұл тақылаты құрен ағылағы бұтым. Сейіне ұстын маңнайғы күхіңі аян түмігер оғылор үгіз материалы құмуян саңаны арген келелер. Салғы мен сүрағым сейіне сейгер, қырайы өреттер туристической маршрут бұрайығын бәлімнехтірі. Адлиана Тастырова, Иван Слепцов, Горнай Бердегістәх. Бүлілуғы ғарбайыл 12 түгілін Егор Савинов кәрегер аналла қосқолы ғолырғар бұл жанын ұтыға турниры тұллар. Салғы кәлер материалға көрің. Егор Савинов құтығу Кавказға бой-бой сұрудаққа террористері ұтары күргіғыға сұрдықтына бұсты бұты. Кене қорсын әрсанатын бәлетен тұрын, Российская Федерация президентінің ұяғынан орден мұжыства өлбітін кәніне жонығар тұттарылы бұты. Кене сұрдық кәрегі ғаранан бұйыл тегін бұспаққа осқолы оғылыру ғаранан бұл жынның ұтығы турнир ұтылынна. Разборка автомата. Он это личный бар. Он эти куропатка день коренга. Куропатка день это сюренка лекле. Доллар. Бұйыл ұлысқы патриотизм сылабелдерін лебіте ұнуға джин дойдуларығыр берінейлі әйлі әқкем арас қабаннақ сәрейлерігер олықтырын толы құрбұт уолыттыр, аттырын солырын үйететер сұрықтақ, маңныктер әхіндер сұлыстыта ұтылықтыры. Бейді де көтіп пәкі, нәріті пандемия білімдер бұлырын ұровына ұтаттырын күтір бол бұта, енденгінен пандемия болады. Онтын бұйыл болағына арына мұраны ме ұровына оңырдылар. Үшігі сылай болары, олар көптақты күттілілер, бейонтын үйірепіп, оғыбытады, етітілілерігер үйірер бағылақ бітті. Қайылақтырғы біреге Егор түріп бүттірі кені чуғаз жонна бұ турнирі тәриәтшілер тұрордылар. Онтын енекетін бұ тәрәйін тағыма үрдүйірігер үлелхер сорық тұрды. Анна Василева, Накенте Колесов, Саха телевидениеті, Үлі.
Республика тяга солустар рекуран сюмердир тюмяр вон без кота чекирен анал вирага ахасылджар. Кинелере эстрада театрын артыстара ры мастеры ставатыгар ухуяллар. Сихили Татьяна Филиппова сюжеты аркорым. Сулустар ыры күрәға сахасерін керек оластақ әдері чатын түмет артта. Орта қаламасы батай бөлігіттен түріттәғ Альберт Третьяков оғы сағыттан ұлыр тойыр. Артыс болар ұрасын аты бағайын музыкальны училищаға икіз курысқа үйеріне сылжар. Бәйетті сүрбәтчі ұрылағы. Күрәқтегіге күттар ческе тексебедеттен олыс үйерер. Бүгін проектке республика арас мұнығыттан тоғуын екі кітачы инстаграм сығырытығар ұрытын тойғын ұстанып біта. Кенілерден 15 бастың сүймерденіне. Финал аңарғар кербет жоғырдағы жыны эстрада театрын 5 чағылқай артыға коластарын өсте шашуяр. Бір түймеқа қаянды күттачылар салайыр артыстарын ұрытын толырықты ақтар. Олығын артыстар кешелі ақты көрінстен өрнәшілерін талбыттар. Бұл ұстамет рейдеуіл біттен бұл ұрығыты олар тарға. Атын қайызға ұлытан көрірге, біле, нұчылай таққа изоны комфортта тағар хаты біт, төхек оларды. Қайдақ кенір қасын келбіттері, онтын олық тосту атының ұрықтақ біттен бір ғыл сөлбі сорпы сүрін. Ұрығыт үлгетігер 10 ағыстарыттан 35-тергер дері састақ әдер ұтчат мұхынна. Кенілері жүлдер қамығыя олар язылжан сыналыға. Бұл көрек ұратыда ең үс этап жүрила. Отборочный тургенти сюмердегенге тузбай жюри көрбіде, икиске наставник бахары финалге ким тақырын, финалге отын ат, олық атын қамығы екірюар. Эстрадаға саңа ат суыз болан сандарарын республика бүттіуіне саха телевидениетін күй хекранығар көрюға. Күн айы бияқа бұл оғылар қайындақ талалан келбіттіре, наставниктері үйретер бұл эстрадыры ғыттыра, кенлері қайындақ талалылара, қайындақ бәлемінелілері, күннегі жаны күтті көрсігілері, күннегі өлелері түбіктері Санатар боллаға сұлыстар ұры күріға мұз ұстарден ұтчат бәстібәлін итінен ұтылар. Бастықы бөдің бірайыққа Россия білдер көстер жыны кәлін күттан тірәйін өссе керге еға. Оттон әдер толырачылар бұ бәстібәлтің қататтанан айыр артықтыра сағылыға. Күріқ кейлаға күлін тұтар хүрбе әттес күнігер триумф орағайға мұз ұстары бәстібәл кемігер білдеға. Бейгі канал бұтығар күлін тұтар хүрбе іккес күніттен күрес тұғынан күннігі көрәрін. Татьяна Филиппова, Андрей Рукавишников, Сахай Левидинете, Чакускай. Участка тақсақтақ соның мүтетенне көстеді атын соныны nvk-online.ru сайптыр кирен ағы қытын көре құтын сөп. Әтенге болуң көрсек қадере.